An chuid nua d'fhuinneamh, cothromóidí cearnacha a bhfuil fréamhacha coimpléascacha leo. So, seans go raibh sé, gur cuimhin leat é seo ón Teastas Sóisearach, gur cuimhin leat an foirmle seo a bhíonn in úsáid. Tá sé suas ar an bhalla i mo sheomra agus in an-chuid seomraí mata. So, seans go bhfaca tú é sin nó cuimhin leat é sin a úsáid sa Teastas Sóisearach. Muna cuimhin leat, ná bí buartha, tá an rud atá á dhéanamh againn an-cosúil leis ar aon nós, níl mórán difríocht. So tosnóimid. Deireann an cheist seo, Réitigh gach ceann de na cothromóidí seo a leanas agus tabhair do chuid freagraí san fhoirm A móide B I. So nuair a bhíonn cothromóid againn cosúil le seo, so sin sleamhain, grúpa de téarmaí agus cuaire cothrom. Sin an fáth gur glaoimid cothromóid air. Ok, so bíonn sé cothrom le 0. Tá an-chuid slite gur féidir linn é sin a athrú. Ok, ar dtús bhaineamar triail as 2 braicéad a fháil, so é sin a fhachtóiriú i slí éigin agus 2 braicéad a fháil agus ansin dúramar go raibh an chéad braicéad cothrom le 0 nó an dara braicéad cothrom le 0. Agus ansin fuaireamar amach, say, de ghnáth bhí X i gceist, so bhí X cothrom le 3 nó X cothrom le lúide 4, rud éigin mar sin. Ach uaireanta ní rabhamar ábalta fachtóirí a fháil. Níor oibrigh sé sin amach. Ansin d'úsáideamar an foirmle seo. Agus is é sin an rud a bhíonn i gceist anseo. So aon uair a bhíonn uimhreacha coimpléascacha agat, úsáidtear an foirmle seo chun é sin a réiteach. So ar dtús déanaimid comparáid idir an cothromóid atá againn agus an chuid seo den foirmle, ax cearnaithe móide bx móide c cothrom le 0. So táimid really ag iarraidh a fháil amach cad é an comhéifeacht den chuid cearnaithe. So, agus sa chás seo sin z cearnaithe ach ní déanann sé aon difríocht cé mhéad den chuid cearnaithe atá againn. De bharr nach bhfuil aon rud ráite ansin is féidir linn a rá go bhfuil an uimhir 1 ansin i bhfolach. Ok, so deirimid go bhfuil A cothrom le 1. Ansin feicimid cé mhéad den athróg ina aonar atá againn. So an Z atá againn anseo, so cé mhéad de ina aonar atá againn, agus tá 4, 4 cinn ann, so B cothrom le 4. Ansin feicimid ar an tairiseach, so an uimhir ina aonar, agus feicimid go bhfuil 5 ann mar an tairiseach. So ansin cuirimid isteach sa foirmle seo é, x cothrom le lúide b móide nó lúide fréamh chearnach b cearnaithe lúide 4 ac. Agus an chúis go bhfuil mé ag scríobh amach é ná ba mhaith liom go ndéanfaidh sibh cinnte é an líne seo a chur faoi an lúide B. So seo an an botún is mó a thagann isteach le seo, ní chuireann daoine an líne faoi an lúide B agus tagann isteach botún le sin. So 2A ag an deireadh. Ok, so bíonn sé sin sna foirmlí mata ar an clúdach actually. Ok, so ansin cuir isteach an A, B agus C agus leanaimid ar aghaidh díreach mar is gnáth. Ok, so we had lúide. 4. Móide nó lúide fréamh chearnach de 4 cearnaithe lúide 4 fá 1 fá 5 thar 2 fá A. Má tá aon cheann de na rudaí seo diúltach, so má tá aon cheann acu lúide, molaim daoibh iad a chur i lúibíní. Úsáid lúibíní le haghaidh aon rud mar seo. Ok, so anseo lúide 4, móide nó lúide, déan na rudaí atá faoin lúibín ar dtús. 4 cearnaithe in aonar sin 16, lúide 4 fá 1 sin lúide 4, lúide 4 fá 5 sin lúide 20. Nó cuir isteach san áireamhán é. Thar 2. Ok, so that's lúide 4 móide lúide. 16 lúide 20, so sin lúide 4. Agus b'fhéidir anois is féidir leat a fheiceáil cén fáth go bhfuilimid ag déanamh é seo arís sa chaibidil seo. Dúramar i gcónaí roimhe seo má tharla é sin bheadh math error ag teacht suas ins an áireamhán. Ok? Ach tá fhios againn anois ó ár obair ins an chaibidil seo go bhfuil fréamh chearnach lúide 4, seo an chéad rud a rinneamar ins an chaibidil seo ná cothrom le 4 fá lúide 1, más cuimhin libh é sin a thógáil amach. Sin an lá deireanach den scoil a bhí againn, más cuimhin libh é sin. Ok, so is féidir linn an. Fréamh chearnach é seo a bhriseadh de bharr go bhfuil sé ag iolrú nó ag roinnt. So, bíonn fréamh chearnach 4 fá fréamh chearnach lúide 1 againn. Agus más cuimhin libh, tá i cothrom le fréamh chearnach lúide 1 agus i cearnaithe cothrom le lúide 1. So sin 2 píosa eolais atá an-tábhachtach. Fréamh chearnach 4 sin 2 agus fá i atá againn ansin. So is féidir linn dul ar ais anseo agus rá lúide 4 móide nó lúide 2 i go léir thar 2. So tá sé sin cothrom le lúide 4 thar 2 móide nó lúide 2 i thar 2. So sin cothrom le lúide 4 thar 2 is lúide 2 móide nó lúide 2 thar 2 sin 1. So just i amháin. So tá ár dá freagra ná lúide 2 móide i nó lúide 2 lúide i. Ok, so sin é ár freagra. Tá X sa chás sin. And actually, sorry, tá brón orm, ba cheart dom rá de bharr go raibh siadsan ag úsáid an athróg Z, ba cheart, ba cheart domsa é sin a rá. Ach just bhí mé ag úsáid X de bharr go raibh sé sa foirmle sin. Ach ní déanann sé aon difríocht má, má tá an Z agat ag an deireadh. So tá Z cothrom le sin. So, um, so sin iad na freagraí, tá Z cothrom le lúide 2 móide I nó tá Z cothrom le lúide 2 lúide I. Okay, so 2 freagra ansin. Agus má féachann tú air sin, lúide 2 móide I agus lúide 2 lúide I, is féidir leat a fheiceáil anseo, tá an comhéifeacht den I, tá comhartha difriúla ann agus sin de bharr go mbíonn i gcónaí é seo i gceist. Ok? So bíonn i gcónaí, má tá uimhreacha coimpléascacha agat mar fréamh d'aon chothromóid a bhfuil na uimhreacha go léir like mar just 1, 4, 5, so tá 1, 4, 5 mar bhall den réaduimhreacha, ansin beidh i gcónaí péire uimhreacha coimpléascacha agat anseo. So bíonn siad mar péire agus bíonn siad mar comhchuingeach. Cuimhin leat comhchuingeach? So má tá lúide 2 lúide I againn mar ceann amháin, beidh an ceann eile lúide 2 móide I. Ok, so tá siad mar péire. Bhíomar ag úsáid comhchuingeach nuair a bhíomar ag roinnt uimhreacha coimpléascacha. So téigh ar ais ar na nótaí sin má tá tú tar éis dearúd a dhéanamh. Ok, so sin é le haghaidh inniu.